Nakapili na ba ka kung kinsa sa among duha ang piliun mong makauban ug ipaila-ilas ginikanan. Gihatag ko na ang tanan ug ihatag ko pa ang tanan. Apan kung siya man ang mapilian, wa ko'y mahimo ana, pero sakit lang gyud kaayo kung siya man ang maswertehan. Mo palayo na ko ninyo ug ihilak na lang sa tako, pero ug iya kang biyaan ug iyang binuangan pag mahitabo. Wala na siya'y balikan. Kung pananglitang sa iya gyud maski ganahan ka, maghulap lang ko diring dapita, basin di ay ug mobalik ka. Kaayo kung siya man ang maswertehan, mo palayo na ko ninyo ug ihilak na lang sa tako, pero ug iya ang biyaan ug iyang binuangan pag mahitabo. Kung ikaw man ang magustuhan, wa ko'y mahimo ana, pero ang pingin siya palihog ko sa imo man. Siya maganahan, mo palayo na ko ninyo ug hatagan ta mong respeto. Hangyo lang ay siya pasakiti ug ayaw gyud siya biyai ug imong sayangan. Buhaton ko ang tanan, wala na kay balikan.